Tuhun ahi hangin ah tha ngah min ah ka lungdam mahmah hi. Naktak pen ka lung a dam a. Tuni i late sungah Pasian thaunitna la khat om hi. Tua pen a tawp dong sa leng Pasian a lamdangna khat hong lak nuam. Worship peuhmah lai Pasian thaunitna la om hi cin tak khantan rak sa suak ing. Amah la tampi sak kul lo in maw, Topa in hong nelsak la, tui sak khak nak leh eite hun zat dong a kul lo le lai ve. Pasian in lawn ing, la tungtawn a Pasian in hopihna om se hi. Hun khat lai in ah, kei pate hun lai hong i tawi sawt ta in ah, kel kang khat lohna cih bel a za na om khat a ngam uh maw, om sei mai tak maw. In eima ngam, India ngam hi in ah, ei Zomite tenna khat lohna lianpi tungin tu dong ciang Mangkangte bang lih lai a papai a lamdan dan. Tule tuate khat lohna la pen Tedim labu, ZBC Tedim labu 40na, Topa it teng pai ni, langsak ni a nopna tua hi ve. Tua pen ni thum sung la sa ci, tua bekbek la ma diak diang gawp zang lo, kikawi cin ah la tua bek sa hi ci ve. Langsak ni a nopna tua bek la sak a hong nei. Khat nawn lo lianpi bek tu dong a bei siang hi nai lo ci a lamdan dan. Tu le tu a biakinn huang sung teng tua la sakna munah lo a kuanten a nek nak le amau zong paisuak len in la san inn bang zanpi inn tung in ah a nek tu dot om nawn lo tu cia lamang. Ni thum sung la sa uh ci hi ve. A lamdan na ka zoi nopna la in maw, kha thu Pasian zia hong pulak nuam mahmah se hi ve. Khangnote, tuni lasa hi la tangval thumte zong tha ngah ing. Mi pawlkhatte in la sak ciang a aw, ka aw ngaihsak un nan a thu na ngai un ci-in ah. A taktak a thu ngai ing lo in ah, a aw mah zong ai ve maw. Ang phatna la ci-in ah. La hong sa tong ei cih kul lo ai ve. Ei teng zak ing a kisai lo. Pasian a nungta Pasian i phatna in ah Topa biakpiakna la hong sa tong ci lo in Topa phatna la sa nuam ing ci le ding. Topa phatna la. Ei le a kiphuah hi lo hi ve tua la. Ai a Pasian i phatna hi. Tha ngah om ong bia bia len kei ka tha ngah pawl ahi ve. Kei zong Pasian na sawtpi ka sep pong hang la ngui khat zong cin khol lo khat hi. Suangzang ah ka om sungin ah Sia Khai Suan, AG pawlpi in ah crusade bawl na sam. Kei zong tha ngah lei ka hih ciang a, nitak khat tha ngah lei ka hih ciang a. Tha ngah lua ka hih ciang a. Hong laih lak zel dong e. Tha ngah lua ka hih ciang a, zing ciang lang sang hing ka cih tak leh. Zing ciang lang sang hi ciak ka cih tak leh. Inn nitak ka, inn ka tun kik ciang. Innkuanpihte le Domangte Thangthawng a kilian thei lo. Tua bang la na sak, zing ciang la na sak le kong kikhawm nung ci lian. Tua le no kikhawm ing deih zaw kai ciang cin la sa lo. Sia Khai Suan in bong cio a man bel kei pung cin ah. Bong cio Pu Kap la sa lo ni hang ka ci leh. Ka la tel pak lo kai ciang khaw leh pak zing lam ciang ung sa leh mai tong ei ci kai ve. In la lamah Topan tha ung pe khol lo ahi zong. Pasian la, Kha Siangtho i luah la, tel, ung telsak na mah Topa hi. Halleluiah. La i sa daldal khol lo zong hih pen Topa khan luah e ci pen khentheihna khat ka sungah om, lawmte pal om lui lam ahi ve. Tu pen ka lungdam mahmah na maw. In cia i late sungah khupnote pa ta teng la zong kha thangah amah khat hi. Te tingpang kawm leng tukum sung kong tun zawh kum nih le saluk a pai ta a, state lukah Pasian kammal pulakin ka pai a, mi amphapa hing ka kici hi. Biakinn mun sawm le mun nih ah sermon na ka pia kha a, ka lung a dam mahmah hi. Tute sungah pawlpi a tam zong ei, pawlpi kikhawm hi zah zong a pha kha lo ngai mun khatah Tulsa ah Hosanna pawlpi ah a siapa pen Sia Thawng Kim, Sia Kam Hau naupa in ah, tulai-ah Pasian nasemte pahtawi ni hun zangin a nungah hong sam in ah ka pai khak leh kei lut tum amah hong dawn. Tuleh biakinn hong tunpih loin i a kiu khatah mun khat hong khunpipi, hong khunpipi in ah, tuleh a hun kha a cin takteh Sia Kap i tum diang cin hong tumpi in ka tum leh kei a kihopih dan a tuat kha in ah, lawmte zong hong zui ngeingai in, A omna tek bang tu in ah khukdin thu ngen ngeingai, thu ngen lel ahi ve, kiho vel lo. Lamdang ci, khua teng khua dak ahi ve, kei tua tan ta Pasian le tua bang dan tuak ngei lo ve. Biakinn nu pen kihona dan ah i zia khat om sa, om zo hiam thei lo maw. Thu ngen, khukdin thu ngen tawh, kam tuam a thu ngen tawh om ngeingai ciangah a pai sem poi dong. Thu ngen hi ta, thu ngen lo te pau nawn lo. Tua ci om dide. Tua pen biakinn ahi, biakinn, Pasian biakna inn. Tua le, tua le thu ngen. Kei zong ka nget in zong sei nawn tak lo e maw, papau, papau, in ah, kam tuam ta papau. A sawt ciang, worship team te hong pai ta in ah, la hong sa in ah. Tampi sa khol lo ve. A hun a tun takteh, siapa hong ding to in ah, aman hun hong la. Hi in ah, ka pai paina ah, pawlpi lian zong om e. Maw. Tua pen ka tel lamdang ka sak mah khat a kipat dan uh maw. Thupi sang. En zui papaih tawng ei cihna ahi sam lo vang maw. Tua tetti pang nuam ing. Tua ciangin a nung in ah Dallas ah ka pai uh leh. Ken a i bah zong ngaihsun thei lo in khumno ta pai suk in ah. Ka mawtaw le min cing cing ka ni va pai in ah. Taitul val hong na hi ken a tua, a tua zah dong a sa ving a tuat lo. Taitul val, taitul le tai 40 hong ci. Nai 10 le nai 7 pai kei ve vo. Tua le, tua inn cia a pa ta teng vo, tua inn cia i la sak. Sia Cial Mung Bawi phuah hi na. Kha sung pan a ngah lian ei ve tua. Tua pen hong sa, khum na khui pan hong ing san, tua lang san, tua la ka zang ei bang tua, hong lai sin, hong lai sin ci ci na. Hong lai le, tua naupang khat in a kawmkal a sa tautau lui ve. Tua a sa sa kua hiam ka ci leh. Ka inn a khualpi hi zen ei, tua la ka hon khak leh, kei ama la bang a tua ci na. Sakpi in. Hi lo hong ut lo in, amah bek sa la la len cin, ken hong i a tun dong, sa sa, sa sa, sa na. Ngaih cih tak ngai in ka sin hong zubut mahmah in ah. Tun, hih lamah ka tun leh ciang. Thu ngen a ka om nak leh, tua pen ka phung sungah, khum nuk he tua la hong sa ko cin, hong sa ken hih sungah. Thu ngen a nai 1 ka ngen dong, nai 3 ka ngen dong, nipi, kum thak ni bang sun khua thu ngen ing. Vei sum bang sasak kai bia, mek zel, nging ziahziah. Ka sin hong hoih mahmah in ah, hih Cial Mung Bawi la pen hong hopih in, mataw, hong hopih in. Ute naute tuni in Topa hopihna i ngah mah a thupi pen hi. USA kumpi in eite hong sam a, letsong tampi hong piak le zong bel ni a lo tawh hong lungdam hang. Tua sang vantung Pa Pasian in hong hopih khak ing maw. Tua pen a nuam pen hi. Denin ah ziah Pa Mungte ziah a tung masak pawl khat zani a hong a, Ingphiu lo hong a kitelna te pawl soi in ah, amah bang tha ngah le, tha ngah le. En tha ngah hang bel, lawmte in ei bel sei lo hi de le maw. Ang, a nawngkaisakna hi tuan lo maw. Ai ang tuni in, i Pasian in i hopih ngai a, en zong amah hopih ngai leng a nuam pen hi. Cih tua pen, tuni a la hong sak kik tak ciang ka sin khoi in ah, ka kingin teng, sun khua ka lai bawlbawl teng, upa teng pai ciang zong manlah lei a ding to pak kai ve, Cincin na kinging hia ci, ong ci in ah. Sia Cincin. Kinging lei kisa tu dong a man nai lo ngei ci kha kai ve. Ang tute om nawn lo, tuni tua la hong sak leh tak ciang. Worship ten la hong sak leh tak ciang hih pen Topa kha hi ei ci in ah tua thu kikum hiang. Topa hong hopih in. I nuntakna sung tuni khangno makaite zong a thakin koi ciang i om hiam? Khangno makaite makai ang kitel dawh nungsang ahi sei leh a mai dah a mai lam tung hamtang. Makai khat a nung lamah khung ci zong kilawm lo ve. Upa hong sei min a nung lamah khung dau la ci hong kilawm lo e. Amah makai i cihte pen siate i zattang zangin koi tul na pai cih yeu in i a kiangah om ing e. Mangte na office biala ci na maw. Siate kiangah a khung naih tak ciang uh a ki, ei, tua, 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 a cih yeu yeu ingte. Hi hang. Tua man tuni na, khangno, a zot in khangno makaiten zong. Tuni a, i thu ing pen. Tentan bel hi sam uh maw. Ahi zongin ah. Topa in hopihna sung pan hong suak kheh thu ahih manin ah. Cih ciang sawlna zong hi tuan lo maw. Ina limtakin i lungngai ka ut a. Tuni in a i lungngulhna nei ka hiam cih leh. Nisimin Pasian hong lamlahna i kisam hi. Tua hi. Nisimin Pasian hong lamlahna kisam hang. Tua pen a thupi pen. Tukum pen Sia Cincin khia thu le thubul phuh dan hong ne neu ia khangno den ka cih leh. Kinei lamdang tuan lo in ang pawlpi bel ka hong ci na. A hiam ka cih leh. A ya le Cincin. I tuntunna pan ia le. I tun minor a pai. Thu hoih mah khat hi, hih pen ngalkap kumpite in ni mun hun lai-a a thulet khat hi. Sihdoh cih khat om ven maw, sihdoh forward hi se ve. Tua khat om nginge, tua pen minthang om e maw. Tua leh leitung bup AD khawmpi 2012 kum Chennai ah India gamah ka pai khak leh a thulu pen forward hi lele, minor hi nginge. I thulu bel a sensa nginge ve. Tua manin ah minor ah i pai theih nangin tuni-in Pasian aw, koi lam minor ka hiam ci-in i dong kha hia? Pasian i lamlahna khat veve a om ciangin ah minor ci-in pai leng a nuam pen hi cih tuni-in a zung mah tawh a bul pulak masa ing hiang. Tua tawh kisai bel siate in amau hong hun, a hun hun ah hong pai tohpih, hong pai tohpih taw in ah. Tuni-in ken tawm hong lep tong in ah. Minor ding bel minor ding, sak maw, sang maw ken tel tuan ung. Biakinn dong lam a minor i sei. Lungdamna thu pulak a minor dong i sei. Koi ci dan, ahi zong koi ci khat ci ci, khat peuhpeuh minor ding i hi ta zong in ah. I minor ding ciangin Topa lamlahna kul hi. Mali panin ah USA pai nak i minor ding ciangin ei ut sua pai sei lo hi lo a, pai sei hi nawn lo in ah. Vanleng letmat hong kipiak ciang, vanleng letmat zum ten, IOM ten, pai sei tang ci ciang, a ki-minor sei pan ahi ve. Tua man tuni-in i pai nang lampi a nei Pasian tawh tuni-in i kiho nai hiam? Tua nuam takah i kiho leh kipaipih seng hiam? Tulsa panin ah kei mi khat hong sam ci tawng i mopawi si mi hong sam, hun zang i hong sam ci tawng i hong pai zo hun, hun hong zang o ko kilet tham hong ci leh a kipaipih sei ing hiam? Paipih pak sei tuan lo ve. A ni hong dot kul e maw? Vanleng tuang maw, leilam tuang ing, kua tawh pai khawm ing hong om neunau ve maw? Tua bang man tuni-in minor ah i pai nangin a masa pen in ah Pasian lamlahna kisam hi cih tuni-in i kikum nuam hi. Khangno hun a zang khangno tam hi to in ah. Papi tiltel nupi vive i hih manin maw, kei zong a khangno ahih mana i hun za ding a nem deuh ci bang om tuan lo ve maw? Pasian kammal Topa in lawn dadan, lawn dadan. Papi ahi ciang papi ing teng bek a hampi ci bang om sei tuan sam lo maw? Nungak teng ahi ciang nungak teng bek ci bang zong om sei tuan lo in ah. Ei mah i nek cih bang hi. Hai le. Cin sia cin cin hun piak leng zong sawt lai ngai ciam maw? Dam takin zang lel tawng in ah. Cin cin bel hun pen awh bilbel e. December ta ni 1 ni zong pia. Tua zong pia in ah. Ka lungdam hong ci phot tong e. Late 119 a no 105na ci tawng e. Tua ka bulphuh nop hi. Late 32 a no 8 ah. Na pai nading lampi hong lakin kong hilh ding hi. Na pai nang lampi hilh in, lampi hong lakin kong hilh ding hi. Late 115, tang 105na sungah, na thu in kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Pasian thu in eite lam hong lak ing a, khuavak hi ci. Pasian kiangah i kitangsap 2023 kumah, tua pen ci khial lian 2003 ci kha zel ka hih cianga, lianlian in cin, pa 2023 hi aw, hong ci zel in ah, tua zong kilamlahna khat mah hi pai maw. 2023 kum ing in ah, i bulphuh ah nisim a lamlah in kisam. Kum khat sung lamlah ngengngang ci hi lo. Nisimin, nisimin lam kilak zel leng tu a nuam pen hi. I ding aite zong kum khat ai zong i ding i cih sei tuan lo maw. Kum khat ai kong hopih hi. Hi sei lo. Nisial a kihopih. Tun Sia Cin Dit bang a lawmnu pen khuala om khak le kum khat ai hopih ing ei ci au ciom sei lo. Nisial a hopih kul ei. Tua kong hopih pen sa khat ai ci bang om sei tuan lo. Pasian in nisial, nisial a hopih a ut Pasian hi. Halleluiah. A hangin ci le aman hong ngai mah, hong it mahmah hi. It cih dang hong it hi aman. Pasian kiangah i kisap pilna, hoihna, matut zawhnate tampi om hi. Ngualzawhna tampi om hi, aman koihsak khin hi. Ang tute i ut thu ang tung hi lo hi. Mataw. Pasian kan hoih tampi om ve. Ang tuate muang a lalam a tuate om det a. Ong ke zezan dong hi sei tuan lo hi. Tua manin ah zingsang i sawhsial in company nasemte nai cuzah, nai cuzah, sawming sun ciah tunsa koih, tu teng tu teng hi kilot ngah liang ei ve. Kei bang naupangte a kuan lap ngei kha lul, nai 5 cih pawl, nai 6 cih pawl so veih ciang amah man sun ciah tun tawm kuan. Tu banga i kuan ing i mangngilh loh bangin, ute naute, eite hong bawlpa, hong it mahmahpa tawh kizom khin i hih manin ah, zingsang sialin, Pa aw, ka nasep ding hong lak in. Ai sem bang sem ding, koi lam a pai ding, koi ci dan a kampau ing, ci-in ah Pasian lamlahna ngen hithiat leng tua pen haksa het lo si, kha thu a sensang ngam hi. Kha thu ci zong, a tang lela ci bang om tuan lo ve. Tuate Pasian tawh kiopih hiathiatna zong kha thu hi le di. Te kha thu cia koi bang lamdang tat tha i kituat khak zong hoih khin lo. Kha tawh kidim leng e cia Pasian a hopih nawn lo pawlkhat om se ei. Tuate bo leh zel hi. Tua manin ah tua bang dana hopihna pen Pasian kiangah thumna hi a, kiniamkhiatna lahna hi ci. Pa aw, tuni hun pen kei ingin nang a hoih pen nei teh, ci-in hopih ngiang ci ve. I ngaihsut belbel in nawn lo. Hopih in ci ve. Topa Pasian, tuni pen kei ingin nang a hoihna na nei hi. Pulak hamtang ing ci ve. Pulak hamtang ing. I taten sum ngenin, Pa, nei pha lo nei ve, ai ong tu lei nang deih bong ci le bel i sa dang ngai ve. Pa, nang sum nei in um maw ing tung lei sak ung ci lian le, na ip sung na kat teu lak chuah nai nai nei ve bo. Pasian kiang, Topa, nang kei ingin na hoih nei teh. I pawlpi ingin na hoih nei teh. Hih biakinn lamdan nang na hau hi Topa. Cia Topa tok to ba maw, Topa hopih to. Tu pen kisurrender na le kiniamkhiatna hi. Kei sa tawh ka sep zawh om lo hi. Nangmah hoihna kisam ing. Maw. A manzaw kongpi ong lak in. Maw tawh, a manzaw kongpi ong lak in. Ka paina ong lak in, ong lak in ci manin ah, na paina ong kong lak hi a cih bangin ah, Topa tuni a manzaw kongpi ong lak in i cih. Topa a khial thei lo kongkhakte kei ong lak in, i nisim nuntakna i hopih den. Kul ahih manin ah, thu ngen man lo liang a vak khia ong zong lauhuai hi. Tuate bel ken hang sau mah kei ve. Topa tuni ka mawtaw ong kepsak in. Tuni ka company ah ong ompih in. Hopihpih le cin a man ong ompihpih mai. Halleluiah. Na hopih loh sang hopih le cin nuam za ngei ngei ngei. Na zi pen ni khat hopih lo le cin nitak meh ong lamdang kha ngei ve. Hau nuamte bang bel U Tuang aw kici sin ang buai sei del i ve. Leitung hi. U Tuang. Pasian dong tu bang mai na. I nute, i pate, i lawmte, i zi, i tate. Nisial a i hopih a u aw, u aw, ci ci zah khat in ah. Na lampi kong hon san kong koi ong ci pa tungah. Topa tuni nangmah kong honna kisam ing. Ci le a cin bel Pasian hong lungdam mahmah in vanpi leipi a hon hi ngai ve. Halleluiah. Ka paina lampi hong hahsiangsak in. I cih hong kul in. Kei bang khualzin nawh man naupang ten muan loh cih tak hong muang lo in ah. Hong muan lo zah khat hong hi veve maw. Mawtaw la hawl thei lo. A tuang bebek mah kaih ciang a. Tuat cih tak a khun, tut cih tak a kitu hi mai zaih ciang a hong muang lo sei uh ei ve. Kei Topa ka lampi nangmah khut hong ap ing ei. Ka cihsa ih ciang a ka muan leh loh pen kei khialhna hi ngai ve ci kai ve. I muan loh suihsuih maw Pasian a no sek hi ve. A ol do takin maw. Lai Siangtho sungah ai ci hiam cih leh Paunak a lian sawm no luk ah, na paina khempeuh amah muang in. Mai ngat in, tua leh lampi man hong lak ding hi. Na pai sawmna lampi ah Topa tung ap in amah mai ngat lecin aman lampi a man hong lak ding hi. Tua manin lampi man i muh mateng Topa tawh kihop a kul hi ngei. Tuni le sum ah Topan ngualzawhna hong piak, piak khum ing, piak khum ing kici ci-in ah tua bel a huza pia hi mah hi ve. Ang Topa tuni le sum kum kei lampi nong honsak hiam ciak mimal in ah Topa i lawntuk a kul hi. Ka soi nopna, Pasian kiang pan hoihna tampi om mah e. Tute ei kiang tun theihna in en i hon kul. Tunin biakinn ah kikhawm sei hiang. Kong hong kihon lo le i lut sei. Biakinn bel biakinn mah hi kin ken e maw. Kong hong kihon lo le ei a sungah lut sei lo hiang maw. Tua bang man vantung pan hong pai thupha namkim pen kong i hon kul a, kong honna cih pen Topa tawh kihona hi a ci nuam hi hang ei. En bel nate ngel masa hi hang ci ai ve. Tua bang, tua bang, tua bang ngel masa hi ve. Tua zawh teh Pasian kiang huhna ngen hi hang ei. Tua bel mimal khat tek, tua santak bel a pawlpi a zong ol het lo ei maw, budget ngel phot dih. Siate sasumawng pen ei mamiau taka ngel in ah, thungen a tu bang hi a ci tangtang tam khol lo. Thungen in Pasian na silate uh, na mite uh ka it hi hong ci nak ol taka vaihawmsak nei. Ko inn lam bangah tuate pawl bel baih lo hi ei. Sakat 50 khat ing pen zan khua meeting hi zen sam ahi ve. Mangngilh sei lo kai lo pen. Siapa, siakap sasum ing pen khan nuam in ah, pawlkhat in khan nuam. Upa pawl khan nuam, khan nuam lo pawlkhat om. Hong itte lele in ah. Kei bang 400 ka san laitak 600 ang khan nuam. Zan khua meeting ka laisa zingsang a khuan dong meeting man zo lo. Pawlpi upa papi hi in ah. Tu pa sumkem pa. Nguai, siakap sum pen it mahmah in ah. Pia pia zo leng hoih mah tawh ahi zong. I khat ah i piak zawh lungsang. I piak papaih sei ing in tua sang khiam zaw lai leng hoih tawh hong ci ahi ve. San lo ing laisa san ing la lak lo mahmah. Piak sei ziau ziau beng a sum tawmsak meng ci dan ahi ve. Tua bang hong dong om zazan sei. Ai ang tute Topa khut sungah ap in hi leng. I nasem tengin Topan a hoih pen khat hong ngelsak. Ei kingel sa tawmsang maw. Ina Pasian ngelna sungah koih leng a nuam pen ka cihna dan hi. Ka soi nam da Pasian dong masa ing. Tuni in bang sem ding, koi lam zuan ing, koi lam pai ing, koi ba kampau ing, kua tawh kisawl ing na tawm. Dong le cin maw. Kisolhpih hong zong thupi mai. Kha thu ah. Na lungsim a kituak mi tawh kisawl in. Nang vision pen hong lang pan ing te tawh kisawl lo in ci lian ei. Nang tawh i na ho tuakpih mite tawh kisawl in. Pawlpi pen hi a bil tam lo in ah. Upna a lamdang a neite tawh kisawl leng maw, kilawlawh sei ei. En i lawh o le a man hong lawh ing. Khat a sang hi ei tua pen. Kua tawh kisawl ing ka hiam? Tunin kua nungzui ing ka hiam na tawm? Koici dan a nasep a thak kipan ing ka hiam? Koici dan a ka innkuan le hih pawlpi koici a masak ing a koici makai ing ka hiam ci-in ah Topa tungah tunin thu sungah thu khuk dingin ah i nget ing hi ing ei. Khangno teng, khangno makai teng hong silent tong. Naupang no vive hi-in ah, amau teng makai a kul teng makai hong om ahi ve. Ken pawlkhat za e. Khangno maka, khangno teng thungenna na deih leh nang thungen masa in. Nai khat beek thungenna khangno makai kimakai zo lo ing e. Topa nung zawh piau bek i zong khat zong om lo e. Tua hi ciang khangno makai ten nong thungen un. Tua leh khangno mah nang mah vai kul lo in ah Topa in ah hong zawhpihna mun hong om om lel ing e. Tua i panmun pen Topa tawh kinaina mun hi ta hen. Mi makaihna, i makaih ma-in ah maw, ei Pasian mai-ah Topa hong makai in ci-in ah khukdin thu i nget hong kul ing hi. Ka kisolhpih ing, ka khualzinpih ing na tawm hong hilh in. Dong ciang ci leng maw, Topan tuni dong, tu dong ciang i kalsuanna a man nuamsa ahi ve. Hong mu citciat ahih manin ah dong lel leng. Hun khat lai-in ah Kaptel ah siakhawk kei siakhawk in ka pai leh AG pawlpi sungah nung deuh in hong nusia Mordekai a cih khat, mihau mawh lo khat in hoih mah a nei in ka lawm hi-in ah. Tua leh aman dong kei pai ka hih ciangin a khualzin teng khawl in ah nipi ni hong om khawm in ah. Tua leh nipi khuak ni teh kei ka tam lai nang om ahih ciangin, ei lawm, kei zing ciang Tedim pai di, khual hong zinsan di kei maw hong ci e. Zia Kaptelte maw da he khat om e. Hi-in ah, tua leh zing ciang sun hong vak to in ah, ka zi in ah, sia in ah, hong pai to in ah, kimu in ah. Ei lawm, nang zin lo maw ka cih leh, ka zinpih ingte pen Kaptel a zu huhuante in ah noksak, kei zinpih nuam lo. Ka khualzinpih dite pen piangthak kha thu mah kikuppihte hi ing, tuate nuam hi ong ci-in ah ong khawl lian ei, ka khawl tuangin ka khawl lian ci. Lamdang zote ci kai bekin. Zu ne nete tawh kisawl um ci lian song ut vel lo amah. Ka soi nopna, zu nete tawh kisawl vet nawn lo ing cihna lanlan ahi lo vang, na kisawlpih ing kua hiam maw? Tua pen Topa khiat dong le a cin, Topa in hong pia lai hi. Tua tuni-in ah tuate pen nisim nisim a i nuntakna sungah i nget ding thute a. Mate a lian 6 sungah mualtung thungetna ah Jesu in, tuni-in ka khamkhop ing an hong pia in ci. Tuni a ka khamkhop ing an. Topa Jesu in ah nipi kal khat sung khom ing ci lo ahi. Tuni a i thunget, tuni a Topa hong huhna pen zing ciang a tuam khat hong pai, hong pai ngei. Ningkum a ka thunget dan, tua 2003 kum a hi to la cih dan a lai tungah at hi sei lo. Tuni a Topa hong hopihna kha an pen zing ciang a dang khat tawh hong hopih lai ing hi. Halleluiah! Halleluiah! 2022 kum a Topa hong paipihna ngualzawhna bang pen 2023 ah hong hi zo nawn lo, hong hi sei nawn lo, a dang khat tawh, a thak khat tawh Topa in paipih nuam hi. Tua a soi nuam hi hang. Nipi khat kal sung ci lo ei ve. Sa khat sung zong ci lo. Sa khat lai hong pia zong ci lo ve. Nisial na nek ung an ngen un aw, a ci hi. Nisial an. Topa kiangah nisial an ngen. Nisial an i ngen leh amah tawh kizom den. Nisial kizop a kul hi. Na zi nisial a na hopih loh, ai, a phatmawh bangin hong piangsak pa, hong upna hong pia pa nisial a hopih ing a ci dan ahi. Halleluiah. Aman nisim a hopih deih ei. Nisim a lamlahna i ngah nangin ah, ute naute, en, Pasian hun i pia hia leh, nisial a hun ngahna, hun Topa hong paipih in, Topa kei hong makai in, lam ah hong lak in, i cih seih nangin, en i hun Pasian in i khen ngam hia? Company a semte ni khat in nai 10 semte tawng ei, ang ni khat in nai 1. Topa hong makaih nangin amah tawh kihopihna hun i la ngam hia? Tapidaw nuntakna tua hi lele. Topa in hong piang, piang, piang cih tawh mite kikoih mang sei hi na. Kei bang bel tua sang, tua zong hoih mah. Ahi hangin ah tu hong piaknate hong piak i kiang tun seih nangin, en honsa in i nei hiam? Amah i hopih hiam? Hun i pia hiam? Tu lo in ah manlah lei kisa. Thu zong ngen man nawn lo. A takin tua pen American gam tam mahmah ngei ve maw. Manlah lei kisa, thu zong ngen man nawn lo, kinawhsa in ah, zia lai nai ka meng cih bel tam ahih manin, Topa tawh na hun lakna pen nai 1 awl hi leh la na om in ngaihsun. Tua sang mawtaw na hawl kawm, Topa nangman hawlpih o. Na hun pen Topa in ah lam kawmkal teng, company na sep kawmin Topa sem khawm hi hang ei. Hopihpih lel lecin, kam tuam ngah ten kam tuam hopihpih lecin, nisial a kihopih a, nai 1 hun khu la a na khun ing pen hong ol het lo ing hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Nisial in ah Topa aw, lam hong lak in. Tuni hunte a hoihzaw dih, a hoihzaw in paipih, nong paipih theih nangin, khelhna a om loh nangin, nangmah makaihna ut ing ei, ci-a i nisim nuntakna, a apsei nuntakna pen hi i soi nop. Pasian kiangah tuma thu i ngetna pen Pasian i muanna a lak hi hang. Nisialin Pasian i muanna lakto zel ing hi hang ci. Hih in ah kiniamkhiatna khat zong hi ci. Tulaitak in ah tu hun khang mite pen a zaw deuh in ah mi minthang pian, Pasian nasemte hong lam pan ahi zongin, mi minthang pian pawlkhatte in le leitung a haute in ei le ei kimuanna baih mahmah hi ve. Vai khat hawm leng, ei, hi lel ei. Sumte om ziauziau lel ei ve. Bawng khat ngo tawng teng 1000 om lel ei, tate nih le sum a sem om lel ei. Biakinn sung lungdam pawi, la nuam leng ol lel ei. A ci zong tam ing, tawmte khon leng a piang lo, khat zong om lo. Biakinn dong tu bangmah. Ahi zong tu a piangnate sungah Pasian a kihel hiam? Pasian kihel leh nuam ngaungau, nuam ngaungau ing. Zizonna pasal neihna zong maw, kei hi sei lel ing e. America a mi ngon nungakte ngai lel ciang ol lo mai ve. Tangvalte. Ka kamsoi te a taktak vive aw. Ang tu kawm ah Pasian hong kia lo le kisong sa lawi sei. Buai sei, buai emem na piang laih, piang baih mahmah hi. Pasian aw, ko nupa kawmkal nang tavuan hong la tan i cih a kul i cihna hiam? Tu dong ciang i pai kul ing hi. Ka lawmnu pen zia lamin tu lam tu bangbanin buai ung ina, Topa aw, nang koici lamlak na hiam? Topa lamlahna i nget ing a kisam ka soi nopna hi. Eite kingaih lel hi sei lo. Topan hong ngawmthuah ni a kul hi. Tua manin ah Pasian phawk in, tuni in ah tua bang dan i kipan ing i pawlpite. A beisa ngualzawhna pen tuni ah hi sei nawn lo. Tuni a ngualzawhna le Topa na kiopih zia pen zing ciang hi sei nawn lo. Zing ciang a ing, zing ciang Topa a thakin hopih lecin Topan a thakin na nei hi. Halleluiah. Tuni a i mehbawl pen zing ciang kiduh nawn lo ei ve. Tuni a sa pen, aksa pen zing ciang duh nawn, a dang khat laih ziauziau lel maw, hi lai-ah. Inn lam bang hi leh sa pen ni khat, nipi khat a sa nam khat, an nam khat a kinene lel in maw. Hi lai pen na tam lei ciangah tuni a voksa pen zing ciang duh nawn lo. Tuni a bawngsa pen khingta ci-in ah i duh loh man a khingta kici pongin kivawk ahi ve. Tua bangmah in Pasian in tuni a hong hopihna, tuni a na hopihna pen zing ciang a thakin deih leh zel hi Topan. Halleluiah. Na zite tungah tuni in na ni hoihtak etlawm ci i cih pen a zing ciang a sa ciang na cih leleh lel ciam uh in hong sang hi. Tuni in a nik phat ing, a zing ciang a puan a khedap ta tawm a laih to zel ing e. Amen. Cincin sia cincin bang man sa le hi ta ve. Computer sa tet tet ta. Tua manin ah i Pasian a nungta Pasian hi ei. Na kiangah nang omdan hong tel Pasian hi. Tu-in ah tuni a na omdan, tuni a Pasian tawh na tawldamna khat pen zing ciang maw ka tapa a thakin ken tawldamna a thak hong pia nuam ing a ci ahi ve. Halleluiah. Hih thu tawh kisai tun i painop teng a lut to pan hi hang e. Sawt na sa tau zong maw. Pulpit luah la deng zong ei ut thu hi tuan loin hong piang ciang piak ciang hi panin maw. Israel mite Kanaan gam a paina sehnel ngam hih thu tawm soi ngiang. Mite pen manna tawh vak ahi ve, Pasian vantung pan manna pia. Israel mite in thei lo, i seihsa. Bang hiam, bang hiam ahi ve. Hih manna a khiatna in ah bang hiam hi lel. Aman hong thei lo, pan dildel, daitui bangin a ngo kikkek in ah, khuaizu bangin khum, ci a nek tawm, a nek nak lah a sau dim a nan ci song ahi. A tuupi pen Israel te a sawt ciang ning in ah duh nan lo dan a om ta leleu, sa hong pen tam lei ci leleu. Soi hau hong au hi. Manna tawh vak in ah, tua manna zong pen ni khat bek a piak ni, tuni a manna i tawh pen zing ciang kizang sei nawn lo. Zing ciang ing pen zing ciang, nipi khat ai, sa khat ai, kikhol lak khat a, tawlhuai cia lak khat a lak sei lo. Ni khat ai, ni khat, ni khat. Zingsang sial a, no sitset, tui sitset, siangtho sitset a neu hi. Nipi khat ai cih bang kizang sei lo maw. I telsa hi. A zing ciang khol lai le muat hi yo lel. Hih a deihna bulpi ah a hiam cih leh, nisial, nisial a an a thak, manna a thak, a thak la to zel ding cih Pasian deih hi. Hih lai-ah manna pen bang hiam, bang hiam ahi ve maw. Tua bang a Pasian in nisial a Topa aw, a za ka sep ing, a za ka kalsuanpih ing, a za kei tungah thupha nong piak ing, koici dan a ngamta, bangci dan a ngamta ding hiam cih i dot toh zel ing a deih ahi ve. Halleluiah. Tua hi. Nisial in manna a moh i lak kul ding hi. Nisial a Topa hopih a ut Pasian hi. Tua pen i nisim nuntakna maw. Khalam ngaldona, khalam ngualzawh ni cihte zong, tuate zong nisial in Topa hopih in. Sangkahte lai nawn theu le Topa hopih in pilna kong piang ci ven. Aw, pilna nei pak hiam pulak thei ve. Thu ngen in. Full Gospel ah hei leite, tuni zong kamsoi in ah. Hei leite, nu vung a cih, lai sei lo. A pasal pen ka beh toi lai in ah, Mali pan sihsan lai. Lai sei lo. Visa, season nga, a seu le nga a lele. Lamdang ken i masa zong Topan sei lo, ci le ong sei sei len tet ti papang ei ve. Tua manin ah, a thei lote a theisak, a piang thei lote a piangsakte, Pasian tawh naitakin kinek zaw lecin, na mang hong bang hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Bang hiam Topa ci-in. Manna tuni a manna tuni a hing hi. Zing ciang a manna zing ciang a hing hi. Tuni na manna uih khai leh zing ciang a thak tawm phei le cin, Topa tuni bang hiam ci-in. Vai dang teng na buai sangin ah, Topa tuni bang hiam ka vai. Tuni in season sip ah phing ing. Tuni in tan sawm lai phing ing. Tuni in buai lai, tuni in company pai ing. Na lung a man leh Topa kiangah manna, Topa bang hiam, manna, Topa bang hiam ci. Topa in huh leh leitung bup in huh sang siang zaw lai ing, kei bang a ci hi. Israel-te Sehdan gam sung om sungin ah tui duh in ah, tui duh leh Mosi kiangah, Topa kiangah, Mosi kiang ngen. Mosi aw, ka dang uh kei hi, a sing hi la kei uh deih maw? Egypt gam ah an tampi om a, tui le tamte tampi om, ahi bang kei uh hi la a sing a paipih in ah Mosi kiangah sutpi a kisut uh hi ve. Mosi in a i ciam ci leh, Pasian kiang ngen. Pasian in, ei, Mosi, Mosi in Pasian, na mite in tui duh ei, Pasian aw, a nget leh, Mosi in ah, Pasian in, zia la suangpi om ei, sat le tin tui hong phul ding hi, tua tui na mite pian, sat, sat in a ci leh, sat in ah, tui phul, Israel mite in tui ne uh ahi ve. Tu pen tuni a i gamtatnate tawh ngei, tuni a i gualzawhna. Pasian in suang sat o hong ci, en sat takpi. Tua leh Pasian zong pen, Pasian tung Mosi zong lungdam in ah, na lamdang lian a pia suang tung pan tui phul cih pen a etsakna hiam cih leh, Jesu Khazih pang pan a luang keh sisan a pulakna ahih mah bangin, tua pen upna tawh hong a kisatsana la i nek a soi nopna hi. A hang tua pen a tawntung a hi lo. Gamlak vakna 20 na hong tun ciangin hong pai, hong pai, hong pai, pai in a Kanaan gam nek ta pian. Mun khat hong tun leleu ciangin ah tui duh leleu hi ci, tui duh kik uh hi ci. Tua bang a ci leu leh, Mosi nong Pasian kiangah, na mite tui duh in phun leleu hi, ken ka cih nang thei lo hi, Topa a kiko leleu leh, Pasian in suangpi ba lak leleu ahi ve. Suangpi sa cin ci nawn lo ta leu hi. Suangpi thu pian ci, halleluiah. Suangpi thu pian, suangpi hopih lel ve. Tui ai hong piang hiam sin dih in a ci, a ci ahi ve. Mosi in ah thu pia lo, hopih lo. A ngeina bang lele, a masa suang ka sat lai ban tui phul ngawn hi ven. Piang lel ta cin sat phei in ah tui phul. Israel mite in ne dawn mah ahi hang Pasian a lungkim lo hi. Ute naute, a beisa kum lai peka, a beisa kum lai peka i Pasian nasepna sate i sut val, i susut lo nong maw. Hoih pha nawn lo hi, kei bang a ci ngei, kei zong min soi le, na nasepna sa tawh khawk mahmah, ka pai nasem bawm mi nong ci e. Tu pen ka ngaihsut le tak, tute in khua zong. Tuni-a Pasian mai ka zonna tawh tuni-a i ngih. Halleluiah. Tuni-a i nek a ni in ah tuni i ngih ahi. Tu le tu suangpi nihna panin ah tuiphul a yang Pasian lungkim lo ahih manin Pasian in Mosi in ah thu a piak, Pasian Mosi a thu a piak ciang sa tin ci nawn lo, a nihna sa tin ci nawn lo in ah hopih in a ci ahi ve. Ang Mosi in hopih lo in, ka sep ngei bang e. A beisa ung ah ka sa tin zong tu ci lele, cite phawlawng tawh na sep mai man ah Pasian lungkim lo in la, hi hong dong la sa hong kisawi le maw. Ni ing nungsa ka sak hoih lai ko cihna mawngte, hoih lo hi. Tua bang hongte tawh pawlpi la sa lo in. Tuni a na lang pen tuni a ap in Topa khut sungah la sak heh in. Pasian ompih le mite tui nap tui luangin Jesu muhna hong nei sei hi. Tuni a i biakpiakna in a mawk nai lo hi. Pasian mai ah a biakpiakna hi. Pawlpi a etlawmsak ni cih zong hi tuan lo hi. Pasian mai a etlawm biakpiakna ahi theih nangin tuni phatna la i saknate Topa tungah tuni a te tuni a hong pai leh maisa bei ciang i lang pen a thak a Topa hopihna la. Hong nuam ngaungau, hong nuam mahmah hi. Hi la sat in a cih ciang sat a piang mah. Ang ka sat sih ziam zia lai zong ka sat ve. Piang lel tawi ci lo ahi man. Ci ahi ve. Mosi ang Pasian tu deih lo. Nang i a beisa vanate pen nang i hin tu bang dan na zat le deh pen nang i hi a ci ta hi ve. Pasian in ama zia tawh a nungtang ei Pasian nasemte eimah tek ung koih ahi ve. Ama kammal bang nisial a, a thak a na a sem in. Tuni in tenta hileh Zing ciang hei ci bang maw, Pasian kiang pan a lamdang a lamdang kha tha om hi. Suangpi hopih na ci ngai ve. Hopih na ci, hopih lo suang tuiphul i ngai ve. Ang sa dian tuiphul a yang Pasian lungkim lo. Tuni i nasepna zong Pasian lungkim lo pia a pia piang om hi. I kitel ing ina keimah pan kipan. Kei zong Pasian na kum 20 val sem ing. Ka kitel leh tampi kei hoihsak ta a pia piang zong om mah e. Ang piang ang Pasian a lungdam hiam kitel do nawn lo. Tua bang tampi tak om. Pasian lungkim hoih pen hi. Pasian lungkim a hing kul ing hi. Tua manin ah hopih in a ci-in hopih lo ahih manin Pasian lungkim lo a, Kanaan ngam Mosi lutsak lo hi ci. Khauh veve maw. A hang a masan sat in a ci a sat tu bel poi lo. A nihna hopih in a ci. Tuni-in Jesu Khazih tawh kimu khin zo a, a sisan hanga ngup a ngah khinte tu thupha i ngah leh nangin Pasian i hopih lai kul hi. Singlamteh hanga ngupna ngah an cin lamin diang i nom hing del hi mah, i lungdam hing hi mah. A yang i nisim nuntakna maw, ngualzawhna taktak amah tawh nai zaw i nuntak nangin nisial nisialin Topa tawh kihopih a, Topa aw ngahna hi cih tuni-in a pulak nuam hi hang. Khat soi nuam lai ing. Pasian in bel, Mosi in bel Pasian thu na mangin na hopih phei ziau hi le bel. Mosi kiang Pasian hih bang kamsung ing ci ve. Mosi aw, keimah in nang a ding tui ka nei hi, ci ziau le ding hi ci ve. A hang ai a, Mosi aw, nang hih seih bang ciang lel a beisa sesep lel bel ken deih ung ci ve. A ci tawh kibang hi ci ve. Tuni a kei kong sawl tawh na sep hi ka deih a ci. Topa theisiam in thupha pia tek ta hen. Tuni na bangkua zaw tua hi a thu pen. I pawlpi nong tua hi. A beisa un a i sep ziate sep zia hi na, ei ukna i septe. Ang tuni na i sep ziangte sem peuh Pasian kiang pana a thak ahih nak leh tuite, tui man mite nenga nuntakna hong pianga Kanaan ngam hong lut ding hi. Tua leh hih lai-ah ai um ci leh, pianthakna i ngah zawh ciang, sisan tawh sawpsiangna i ngah zawh ciangin nisim nuntakna tu Jesu tawh kiho a, kamkum a nuntakna a pulak nuam hi. Tua in ngualzawhna hi. Zia singlamteh tungah zawhna zong hi mah. A yang tuni-a i nisim nuntakna sungah amah tawh, amah tawh tuni-a, tuni-a zing ciang, zing cianga hopih den, hopih den a, i hopih den leh ama kiang pan anthak hong pai hi. Ama kiang pan anthak hong pai nuam napi en i ho nuam a, i hopih uh leh i kiang hong tung thei lo hi. Topa'n a telsiam thupha pia tek ta hen. Topa'n a hoihna tawh hong tuam ta hen. Topa'n a dikna tawh hong tuam ta hen. I nisim nuntakna ah Topa lamlahna mah thupi pen hi. Topa lamlahna mah thupi sa pen hi. Topa'n lam hong lah nak leh khangnote zong Pasian zang sei. Khangnote zong kha hong bua sei. Pitek putekte lakah zong Pasian hoihna hong kilang sei. Ahih manin ah tuni-in Topa lamlahna nisial a lungmul ingin Topa hoihna tampi tak eite muh khop loh ah vantungah Topa hoihna tampi tak om a, tuate i kiang hong tun nangin en i kong i hon kul a, Topa i hopih kul a. Ka lawmpa in kua hiam ci-in i hopih hiam? Ka lawmnu in kua hiam ci-in hopih? Zia nu hopih le ngah lel tong e cih lel tawh bel a senping tawh kibang ang, tua bangte khuasuak lo. Topa tuni-in kua hiam, kua hiam, ka nuntakpih in kua hiam nong piang cih ngen leng ei ngaihsut sang a hoih zawna hong piang hi. Tuni-in kua tawh kisawl ing ka hiam? Tuni-in kua tawh mawtaw zawng tuang khawm na hiam? Cin a cihseih na tawmin Topa hopih leng amah in nuamsa. Pasian i hopih ing ut ahih manin tuni-a mana moh pen kikhol thei lo. Ei ka tate mana moh kong piak pen na koih zo vo, tuni-a mana mohte tuni hin zing ciang a thak hong pai leh tawh e ci hi. Tu i do le i mana moh a luipi tawh hing sa hi. Muat baih mah ci lele hi. Hong muat hi. Topa'n a thak a na hopihna le ama kiang pan a thak a lamlahna Tuate nih a kingawm khawm tawh eite hong vak kham ta hen. Ding tongtawng in ah Topa lamlahna deih ing a ci mi tengin i omna tek pan thu ngen tawng, la khat sa in ah thu ngen tawng. Topa 2030 kum nong lamlah, 2023 kum pen nong lamlah kum hi hen. Nang tawh lo in vaihawm lo ing hing ci a ki-ap nuamte ki-ap un la, thu a ngen nuamte ki-ap, thu ngen un. Topa tukum pen nang tawh innkuan, ka innkuanpih pen nang nong vaisamsak kul ing a cite zong a mai nong pai lo hang nuam mun panin a thu ngen un la. Topa tuni tukum pen nangmah nong lamlah kum, a beisa manahte hing zel ing hi, a thakin manah moh Topa nang kua na hiam, nang koici na hiam, Topa kiang a dong zo ingin thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah ding tawh la khat sa in tua i sak sungin ah a ki-ap nuamte ki-ap un. Topan tuni ni thak hi. Na hoih hong piangsak ing hi. Topan eite hong it hi. Sehneng mah tua piangsak pa hi. Lampi om nawn lote lampi omsak pa hi. Amen. Na bang kuai